Nawigację pieśni jednokierunkowe z licznymi odgałęzieniami. Zawróć, jeśli to możliwe. Niedoczekanie maleńka. Znalazłem się w miejscu, z którego nie ma powrotu. Obrazy spadają jeden w drugi, jak szyby, sztolnie, szybkimi sztychami rozbijając ostrość. Mam dądze skóry, dygot, za ciasny i nawet niewłasny, bo właśnie poczułem, że klucz nie pasuje do tego zamka. I w dziurce widać oko. Nieruchome oko pana od przyrody. Od przygody nie zachowuj mnie, panie. Znalazłem się w miejscu, z którego można już tylko snuć kolejne połączenia, oplatać nimi kraj, ślinić go, jak ślini się słowo, kiedy chce się wyrazić. Wyraźnie śnię ulice i trotuary, twarze i nogi. Określam skrzyżowania, wyznaczam trasę. Potem kursor dyga jak zając po zielonym polu, bo nikt nie przewidział, że będzie to trasa ruchu szybszego niż sens i sen. Ten sen, co odmienia oblicze, odmienia oblicza, przypadki oraz kombinacje, a męczy jak praca. Ten sen niech będzie pochwalony, zanim rozwalony zostanie pięścią światła. Zawróć, jeśli to możliwe. Uwielbiam twój głos maleńka, ale teraz milcz i patrz, jak pewnie prowadzę mego rumaka poprzez równiny i łagodne masywy. Jeszcze nigdy nie czułem się tak maszynowy, niemal jak pismo, jak tamto pasmo chmur rozstrzelanych pod ścianą horyzontu. Kolejne zjazdy mijam jak potencjalne rozwiązania. Jestem pilotem międzygalaktycznej Astry. W dłoni wyrósł mi drążek, druga wrosła w konsolę. Nogami łączę się z układem jezdnym. Gwiezdny pył strzepują wycieraczki rytmiczne jak skrzydła ważki. Zamiast oczu mam fotochromowe szkła. Jestem katapultowanym pilotem. Kiedy bierzesz mnie w garść i zaczynasz przełączać kanały, aż wypływamy na estakady, na prawo barachło, na lewo cyklady, a środkiem autostrady my, to znaczy uzupełniany na bieżąco płyny, ujęte w karby, tłoki i wydechy, więc gaz do dechy. Witaj, królowo, salve regina, nic się nie kończy, wszystko zaczyna. Wybacz, królowo, jestem spuszczonym z łańcucha psem wyobraźni, a świat to micha, żarcia pełna. Zawróć, jeśli to możliwe. Dobrze mi w tej podróży. Za długo się jej bałem, żeby teraz przystanąć w pół poematu. Nic nie jest takie jak przedtem, pamiętasz? Więc nie psuj efektu i odbezpiecz napój energetyczny. Niech doda nam skrzydeł. Wio, słowa przez uchylony szyber, wiosłujcie ku sosnom, wiosną, snom, naszym rządzy ojom. Budźcie, bądźcie jak detoksykacyjne bodźce. A my tu zajmiemy się resztą, to znaczy śmieszną bestią naszej miłości, litości. Nie każ zawracać, kiedy jest tak ciemno i wewnątrz macicznie. Ktoś mniej obeznany ze sztuczkami, rzekłby magicznie, ale nie dajmy się copywriterom reiterującym przed argumentacją labiryntu. Cokolwiek się z tego urodzi, będzie naszym dzieckiem, więc trwaj chwilę rozciągnięta na całą długość w trasy. Nie wiotrzej balonowo prawd, nie pękaj, rośnij. W słowie dalej ukryta jest tajemnica naszych profili wyciętych szybkimi nożyczkami diod w kosmicznym Facebooku. Ech, oddech za krótki, żeby objąć światy rodzące się w piersi i gdzieś na wysokości oczu przybierającej mniej więcej znajome postaci seryjnych morderców. To właśnie są wyspy naszych wsyp, gdzie rzuca nas tępa nawigacja. Pół rozebrani tubylcy, przejmująco samotni na swoich zaskoczonych pozycjach, koty krzyczące pod oknami w malwach, salwach iskier i piwoszami oblepione sklepy. Inicjacyjny Bedeke rozczytuje cię łamaną w łanach polszczyzną drogi. Maryje wiszą nad kłosami, kiściami, pęczniejącymi nasionami, z których kapie święty olej. Ojej! Blaszany Grunwald wysokiej wypadkowości, skomponowany z krajobrazem jezior i pagórów, odwraca naszą uwagę od spraw wagi najwyższej. Tamta kępka zieleni odkryta wśród wzniesień jest przecież translacją niegdysiejszych uniesień, którym pozwalaliśmy na harce wbrew logice zdarzeń, marzeń, a może nieuniknionych zderzeń z faktami, twardymi jak samo słowo fakt, następującymi w takt niechcianej cyrkulacji opatrzności i woli. Że to boli? Na taki diktum mogę jedynie otworzyć apteczkę ust, wyjąć z niej język i przyłożyć go do świata, maleńka. Zawróć, jeśli to możliwe. Zobacz. Wskazówka prędkości przesuwa się ku peryhelium. Stąd do wieczności już tylko jeden zjazd. Nieuważnie gubimy ładunki wzruszeń. Pękają w przestrzeni jak racje, którym nie umieliśmy przyznać palmy pierwszeństwa przed celowością, choć i ta okazała się przestrzeloną bramką, zaledwie westchnieniem trybun w cieniu potencjalnego ryku. Więc kopiemy w piosenkach, grzebiemy w dźwiękach, tu i tam chwyta nas melodia, niesie chwilę przez zodiak, a potem znowu szum silnika za przewodnika.
Koniec języka okazuje się początkiem kolejnej pieśni, więc jeśli zdecydujemy się na odpięcie pasów, możemy wcale nie znaleźć noclegu innego jak nielegalne dryfowanie pod prąd rozkładowni. Jazda stąd. Wszystkie cumy powinności już dawno furkoczą na wietrze. Zwolnione jak pracownik, od lat znudzony zakresem obowiązków, wypalony w związku z brakiem zmian, lecz niezmiennie biernie oczekujący przyjścia, zwrotu akcji. Żadnych wspomnień. W nich mieszkają ludzie bezdomni. My mieszkamy w drodze. Mówimy katastrofa, a myślimy ojczyzna. Pomiędzy jednym a drugim rozpina się cienka lina, na której tańczymy niezrównoważeni i niezrażeni wołaniem. Nieodwołalnie jestem schwytany w Twoje powonienie. Do Twojego ucha zbliżam się jak do lądowiska na planecie X. Przechodzę na ręczne sterowanie. Dopełniam wszystkich formalności z książki procedur Twojego ciała. System podaje komendę Train ahead. Słyszę Twój głos. Odchodzimy. I niewytłumaczalnie spadam. Pull up! Pull up! Twoje ucho jak amfiteatr wypełnia się krzykiem. Na tym koniec zapisu. Zawróć, jeśli to możliwe. Przebudzeni w czarnej skrzynce, oto spełnienie przepowiedni zwykle chowanej w słońcu. Lecz układ się zgadza. Gwiazdy stygną w czasoprzestrzeni, więc stygnięcia starczy dla wszystkich przybyłych. To jak niedziela w lipcu. Dno przepastnej rozpusty wybrukowane ekranami o wysokiej rozdzielczości i ciepło krystaliczności. Życzliwie korespondujące z imponderabiliami wystawianymi na impregnujące działanie opinii. Niech Cię nie zwiodą pozory. Klakson, trzask, gwizd, trel są teraz naszymi stronnikami. Cisza jest niebezpieczna, podsuwa najprostsze rozwiązania, nie siląc się na dowodzenia, więc umówmy się, mówmy, to znaczy ruszmy słowa z ciepłych posad, strzepmy z ust osad inercyjnych osądów, odbierzmy sobie moralne prawo. Hej, morwa na lewo, lekkie owoce ma drzewo w sercu starca miasta, co najmniej tak starego jak dyktatura utraty, jak opozycja spełnień. Hej, morwo, mowo i ty trawo, nie gaśnijcie, płońcie, brońcie przed lodem piekielnym, stukającym w szklance jak kołatka diabła. Spal żółte kalendarze, zbóż słońce, zbóż ułóż syfonową symfonię, cały ten syf zbóż. Zbudujemy poezję, pociągniemy na Polinezję, będziemy mobilni, bezsilni jedynie wobec pokusy biegu. W naszej skrzyni biegów jest pięć i żadnych z pięć, bo szósty wsteczny wrzucamy do ciemnej wody snów, pełnej gadających głów zmarłych. Lecz co gadają zmarli? Jak dociec, wciąż będąc jeszcze żywym, to znaczy krzywym odbiciem pedanterii tej kościstej pani. Odpowie ci wiatr, więc lej pokorek i leć. W oczach leśnych zwierząt świeć. Mów, maleńka, mów, bo kogo zmoży trip, ten trup. Zawróć, jeśli to możliwe. Zawróć, jeśli to możliwe. Zawróć, jeśli to możliwe. Dziękuję bardzo.